สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับบีและแบรนอีกแล้วนะคะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราจะมาเริ่มกันเลยแต่ว่าก่อนที่จะเริ่มขอทุกคนเพียงแค่อย่างเดียวค่ะให้ทุกคนกด Subscribe ให้พวกเราตอนนี้เลยนะคะเพราะว่าบางคนดูมาจนถึง Oxford ดีแล้วแต่ว่าอาจจะลืมกดกันกดตอนนี้เลยแล้วก็เราไปเริ่มกันเลยค่ะ Danger อันตราย Danger สัญญาณเตือนบ่งบอกถึงอันตรายที่อยู่ข้างหน้า The warning sign shows the danger ahead. The warning sign shows the danger ahead. Defend ปกป้อง Defend คุณปกป้องตัวเองอย่างไรเมื่อมีคนทำตัวไม่สุภาพกับคุณ How do you defend yourself when someone is being rude to you? How do you defend yourself when someone is being rude to you? Define นิยามจำกัดความ Define คุณจะให้คำจำกัดความสำเร็จอย่างไร How would you define success? How would you define success? Definition คำนิยาม Definition คุณสามารถให้คำจำกัดความของคำว่าความยุติธรรมได้ไหม Can you give me the definition of justice? Can you give me the definition of justice? Dressed แต่งตัว Dressed เธอแต่งตัวเสร็จแล้วหรือยัง Is she dressed yet? Is she dressed yet? Drop ตก หยด การทำตก Drop คุณช่วยไปส่งฉันที่สถานีได้ไหม Can you drop me off at the station? Can you drop me off at the station? Dessert ทอดทิ้ง ทะเลทราย Dessert เขาทอดทิ้งครอบครัวเมื่อพวกเขาต้องการเขามากที่สุด He deserted his family when they needed him the most. He deserted his family when they needed him the most. Deserve สมควรได้รับ ควรค่า Deserve คุณสมควรได้รับการพักผ่อนหลังจากทำงานหนัก You deserve a break after working so hard. You deserve a break after working so hard. Director ผู้อำนวยการ ผู้กำกับ Director ผู้กำกับภาพยนตร์คนนี้มีความสามารถมาก The director of the movie is very talented. The director of the movie is very talented. Deal ข้อตกลง จัดการ Deal ฉันต้องจัดการกับปัญหานี้ทันที I have to deal with this problem right now. I have to deal with this problem right now. Death ความตาย Death ความตายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตตามธรรมชาติ
Death is a natural part of life. Death is a natural part of life. Debate. การโต้วาทีโต้วาที Debate. ใครจะเข้าร่วมการโต้วาทีในวันนี้บ้าง Who will be participating in the debate today? Who will be participating in the debate today? Decide. ตัดสินใจ Decide. คุณตัดสินใจหรือยังว่าจะไปเที่ยวที่ไหนดี Have you decided where to go for vacation? Have you decided where to go for vacation? Decision. การตัดสินใจ Decision. มันเป็นการตัดสินใจที่ยากไหม Was it a difficult decision to make? Was it a difficult decision to make? Declare. ประกาศ Declare. เขาประกาศความรักที่เขามีต่อเธอ He declared his love for her. He declared his love for her. Desperate. หมดหวัง Desperate. เธอรู้สึกหมดหวังหลังจากที่เสียงาน She felt desperate after losing her job. She felt desperate after losing her job. Despite. แม้ว่า Despite. แม้ว่าเขาจะพยายามแล้วก็ตาม เขาก็ไม่สามารถแก้ปัญหาได้ Despite his efforts, he couldn't fix the problem. Despite his efforts, he couldn't fix the problem. Description. คำบรรยาย Description. ฉันต้องการคำอธิบายสั้นๆของโครงการใหม่ I need a brief description of the new project. I need a brief description of the new project. Desire. ความต้องการ ปรารถนา Desire. ฉันปรารถนาชีวิตที่สงบ I desire a peaceful life. I desire a peaceful life. Destination. ปลายทาง จุดมุ่งหมาย Destination. ปารีสเป็นจุดหมายปลายทางยอดนิยมสำหรับนักท่องเที่ยว Paris is a popular tourist destination. Paris is a popular tourist destination. Develop. พัฒนา Develop. เขากำลังทำงานอย่างหนัก เพื่อพัฒนาทักษะของเขา He is working hard to develop his skills. He is working hard to develop his skills. Development. การพัฒนา Development. เมืองนี้ให้ความสำคัญกับการพัฒนาระบบขนส่งสาธารณะ The city is focused on the development of public transportation. The city is focused on the development of public transportation.
device อุปกรณ์ device อุปกรณ์นี้สามารถเชื่อมต่อกับอินเทอร์เน็ตผ่าน Wi-Fi This device can connect to the internet via Wi-Fi. This device can connect to the internet via Wi-Fi. Draft แบบร่าง เขียนร่าง Draft เธอร่างข้อเสนอสำหรับโครงการใหม่ She drafted a proposal for the new project. She drafted a proposal for the new project. Drag ลาก จูง Drag คุณสามารถลากไฟล์นี้ไปที่โฟลเดอร์ได้ไหม Can you drag this file into the folder? Can you drag this file into the folder? Diagram แผนภาพ Diagram ลูกของฉันวาดแผนผังบ้านของเรา My kid drew a diagram of our house. My kid drew a diagram of our house. Dialogue บทสนทนา Dialogue เราจำเป็นต้องมีการสนทนาเพื่อแก้ปัญหานี้ We need to have a dialogue to solve this problem. We need to have a dialogue to solve this problem. Deliver จัดส่ง มอบ Deliver พนักงานไปรษณีย์จะส่งพัสดุพรุ่งนี้ The postman will deliver the package tomorrow. The postman will deliver the package tomorrow. Demand เรียกร้อง ความต้องการ Demand ฉันขอพูดกับผู้จัดการ I demand to speak to the manager. I demand to speak to the manager. Demonstrate สาธิต Demonstrate เธอได้สาธิตวิธีการใช้ซอฟต์แวร์ใหม่ She demonstrated how to use the new software. She demonstrated how to use the new software. Destroy ทำลาย Destroy อย่าทำลายหลักฐาน Don't destroy the evidence. Don't destroy the evidence. Detail ให้รายละเอียด รายละเอียด Detail คุณช่วยให้รายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับงานนี้ได้ไหม Can you give me more details about the event? Can you give me more details about the event? Detailed ละเอียดครบถ้วน Detailed เธอให้คำตอบที่ละเอียด She gave a detailed answer. She gave a detailed answer. Detect ตรวจจับ Detect
ตำรวจตรวจพบขโมยใกล้กับสวนสาธารณะ The police detected the thief near the park. The police detected the thief near the park. Dismiss. ไล่ออกไม่สนใจ Dismiss. เขาถูกไล่ออกจากงานเพราะมาสายบ่อยเกินไป He was dismissed from his job for being late too often. He was dismissed from his job for being late too often. Display. แสดงออกการจัดแสดง Display. เขาแสดงความอดทนได้ดีขณะรอ He displayed great patience while waiting. He displayed great patience while waiting. Differently. แตกต่างกัน Differently. เธอคิดเรื่องต่างๆแตกต่างจากพี่ชายของเธอ She thinks about things differently than her brother. She thinks about things differently than her brother. Decline. ลดลงปฏิเสธการเสื่อมถอย Decline. เธอปฏิเสธที่จะตอบคำถาม She declined to answer the question. She declined to answer the question. Decorate. ตกแต่ง Decorate. ฉันวางแผนจะตกแต่งบ้านสำหรับวันหยุด I plan to decorate my house for the holiday. I plan to decorate my house for the holiday. Decoration. การตกแต่ง Decoration. การตกแต่งของงานแต่งงานนั้นงดงามมาก The wedding decorations were stunning. The wedding decorations were stunning. Decrease. ลดลง การลดลง Decrease. เราจำเป็นต้องลดค่าใช้จ่ายของเรา We need to decrease our expenses. We need to decrease our expenses. Dig. ขุด Dig. เขากำลังขุดหลุมในสวน He is digging a hole in the garden. He is digging a hole in the garden. Digital. ดิจิตอล Digital. ร้านนี้มีตัวเลือกการชำระเงินดิจิตอล This store offers digital payment options. This store offers digital payment options. Direct. ตรง ชัดเจน ชี้น Direct. ำ เธอให้คำตอบแบบชัดเจนโดยไม่ลังเล She gave me a direct answer without hesitation. She gave me a direct answer without hesitation. Donate. บริจาค Donate. ฉ
ฉันบริจาคเสื้อผ้าเก่าของฉันให้กับที่พักพิงคนไร้บ้าน I will donate my old clothes to the homeless shelter. I will donate my old clothes to the homeless shelter. Doubt. สงสัยไม่แน่ใจความสงสัย Doubt. ฉันไม่แน่ใจว่าเขาจะมาที่การประชุมทันเวลาไหม I doubt that he will come to the meeting on time. I doubt that he will come to the meeting on time. Downstairs. ชั้นล่าง Downstairs. เธอวิ่งลงไปที่ชั้นล่างเพื่อรับโทรศัพท์ She ran downstairs to answer the phone. She ran downstairs to answer the phone. Depressed. ซึมเศร้าหดหู่ Depressed. อากาศทำให้ฉันรู้สึกเศร้า The weather makes me feel depressed. The weather makes me feel depressed. Depressing. น่าหดหู่ Depressing. หนังเรื่องนี้มันน่าหดหู่มากจริง The movie was really depressing. The movie was really depressing. Deliberately. ๆ โดยมีเจตนา โดยจงใจ Deliberately. เธอจงใจเมินข้อความของฉัน She deliberately ignored my message. She deliberately ignored my message. Delight. ทำให้มีความสุข ความยินดี Delight. มันทำให้ฉันมีความสุขที่เห็นคุณมีความสุข It delights me to see you happy. It delights me to see you happy. Delighted. ดีใจ Delighted. ฉันดีใจที่ได้ยินข่าวดี I was delighted to hear the good news. I was delighted to hear the good news. Diet. คุมอาหาร อาหาร Diet. เธอตัดสินใจควบคุมอาหารและกินน้ำตาลให้น้อยลง She decided to diet and eat less sugar. She decided to diet and eat less sugar. Difficult. ยาก Difficult. นี่คือการตัดสินใจที่ยาก This is a difficult decision to make. This is a difficult decision to make. Difficulty. ความยากลำบาก อุปสรรค Difficulty. เธอเผชิญความยากลำบากมากมายในชีวิต She faced many difficulties in her life. She faced many difficulties in her life. Direction. คำแนะนำ ทิศทาง Direction. เธอกำลังให้คำแนะนำเกี่ยวกับวิธีการแก้ปัญหา She is giving me directions on how to solve the problem. She is giving me directions
on how to solve the problem. Damage. ทำลาย ความเสียหาย Damage. ฝนตกหนักทำลายผลผลิต The heavy rain damaged the crops. The heavy rain damaged the crops. Drunk. เมา Drunk. เขาเมามากจนไม่สามารถเดินได้อย่างปกติ He was so drunk that he couldn't walk properly. He was so drunk that he couldn't walk properly. Due. ถึงกำหนด สิทธิ การชำระหนี้ Due. กำหนดคลอดลูกของเธอคือเดือนหน้า Her baby is due next month. Her baby is due next month. During. ระหว่าง During. เราไปปีนเขาในช่วงฤดูร้อน We went hiking during the summer. We went hiking during the summer. Dust. เช็ดฝุ่น ฝุ่น Dust. เธอเช็ดฝุ่นเฟอร์นิเจอร์ด้วยผ้า She dusted the furniture with a cloth. She dusted the furniture with a cloth. Duty. หน้าที่ Duty. ฉันรู้สึกว่ามันเป็นหน้าที่ของฉันในการดูแลพ่อแม่ I feel it's my duty to take care of my parents. I feel it's my duty to take care of my parents. Determined. มุ่งมั่น ตั้งใจ เด็ดเดี่ยว Determined. เขาตั้งใจที่จะประสบความสำเร็จ แม้จะเผชิญความท้าทาย He was determined to succeed despite the challenges. He was determined to succeed despite the challenges. Detective. นักสืบ Detective. นักสืบสามารถแก้ปริศนาได้ในเวลาไม่นาน The detective solved the mystery in no time. The detective solved the mystery in no time. Determine. ตัดสินใจ กำหนด หาคำตอบ Determine. เราต้องหาว่าเกิดอะไรขึ้น We need to determine what happened. We need to determine what happened. Disaster. ภัยพิบัติ Disaster. แผ่นดินไหวเป็นภัยพิบัติที่ใหญ่มาก The earthquake was a huge disaster. The earthquake was a huge disaster. Discipline. ระเบียบวินัย ฝึกฝน ลงโทษ Discipline. คุณครูลงโทษนักเรียนที่มาสาย The teacher disciplined the student for being late. The teacher disciplined the student for being late.
division แผนกการแบ่ง division เธอทำงานในแผนกการตลาด She works in the marketing division. She works in the marketing division. Divorced. หย่าร้าง Divorced. เธอหย่าร้างและอาศัยอยู่คนเดียว She is divorced and lives alone. She is divorced and lives alone. Dominate. ครอบงำ ครอบคลุม Dominate. เธอมักจะครอบงำการสนทนา She tends to dominate conversations. She tends to dominate conversations. Definitely. อย่างแน่นอน นี่คือทางเลือกที่ดีที่สุดอย่างแน่นอน This is definitely the best option. This is definitely the best option. Discount. ลดราคา การลดราคา Discount. เธอได้รับส่วนลดเพราะเป็นลูกค้าประจำ She received a discount for being a loyal customer. She received a discount for being a loyal customer. Discover. ค้นพบ Discover. เขาพบว่ากุญแจเขาหายไป He discovered that his key was lost. He discovered that his key was lost. Discovery. การค้นพบ Discovery. การค้นพบไฟฟ้าเปลี่ยนแปลงโลก The discovery of electricity changed the world. The discovery of electricity changed the world. Disappointed. รู้สึกผิดหวัง Disappointed. ฉันรู้สึกผิดหวังกับการบริการที่ร้านอาหาร I was disappointed with the service at the restaurant. I was disappointed with the service at the restaurant. Disappointing. น่าผิดหวัง Disappointing. ผลการสอบนั้นน่าผิดหวัง The results of the exam were disappointing. The results of the exam were disappointing. Definite. แน่นอน ชัดเจน Definite. เราต้องการเวลาที่แน่นอนสำหรับการประชุม We need a definite time for the meeting. We need a definite time for the meeting. Difference. ความแตกต่าง Difference. ฉันไม่เห็นถึงความแตกต่าง I don't see the difference. I don't see the difference. Different. แตกต่าง Different. อากาศวันนี้ต่างจากเมื่อวาน The weather today is different from yesterday. The weather today is different from yesterday.
directly โดยตรง ทันที directly เขาพูดตรงประเด็น He spoke directly to the point. He spoke directly to the point. Discuss พูดคุย อภิปราย discuss พวกเขาพูดคุยเกี่ยวกับวิธีการปรับปรุงบริการลูกค้า They discussed ways to improve customer service. They discussed ways to improve customer service. Discussion การอภิปราย การพูดคุย discussion เราจะมีการอภิปรายหลังการนำเสนอ We will have a discussion after the presentation. We will have a discussion after the presentation. Dirt ดิน สิ่งสกปรก ฝุ่น dirt รถยนต์เต็มไปด้วยดินหลังฝนตก The car was covered in dirt after the rain. The car was covered in dirt after the rain. Dirty สกปรก dirty อย่าจับสิ่งนั้น มันสกปรกเกินไป Don't touch that. It's too dirty. Don't touch that. It's too dirty. Domestic ภายในประเทศ เกี่ยวกับบ้าน domestic เธอชอบทำกิจกรรมในบ้าน เช่นการทำอาหารและการทำสวน She enjoys domestic activities such as cooking and gardening. She enjoys domestic activities such as cooking and gardening. Distribute แจกจ่าย กระจาย distribute อาสาสมัครจะแจกจ่ายอาหารให้กับคนไร้บ้าน The volunteers will distribute food to the homeless. The volunteers will distribute food to the homeless. Distribution การแจกจ่าย การกระจาย distribution การกระจายความมั่งคั่งในประเทศไม่เท่าเทียมกัน The distribution of wealth in the country is uneven. The distribution of wealth in the country is uneven. District เขต district เขตนี้มีความหนาแน่นของประชากรสูง The district has a high population density. The district has a high population density. Divide แบ่ง แยก divide มาแบ่งเค้กออกเป็น 6 ชิ้นกันเถอะ Let's divide the cake into 6 pieces. Let's divide the cake into 6 pieces. Deeply อย่างลึกซึ้ง deeply ฉันเสียใจอย่างสุดซึ้งกับการสูญเสียของคุณ I am deeply sorry for your loss. I am deeply sorry for your loss.
defeat เอาชนะ การเอาชนะ ความพ่ายแพ้ defeat คุณสามารถเอาชนะด่านนี้ในเกมได้ไหม Can you defeat this level in the game? Can you defeat this level in the game? Defense การป้องกัน defense ในการป้องกันตัวเอง เธอผลักผู้โจมตีออกไป In self-defense, she pushed the attacker away. In self-defense, she pushed the attacker away. Deny ปฏิเสธ deny เธอปฏิเสธข้อกล่าวหาทั้งหมดที่มีต่อเธอ She denied all the accusations against her. She denied all the accusations against her. Debt หนี้ debt เธอกำลังพยายามชำระหนี้ของเธอ She is trying to pay off her debt. She is trying to pay off her debt. Decade ศตวรรษ10 ปี decade เธอใช้เวลา10 ปีในการอาศัยอยู่ต่างประเทศก่อนที่จะกลับบ้าน She spent a decade living abroad before returning home. She spent a decade living abroad before returning home. Decent ดี เหมาะสม สุภาพ decent ฉันคิดว่าอาหารที่นี่เหมาะสมกับราคา I think the food here is decent for the price. I think the food here is decent for the price. Deliberate ตั้งใจทำอย่างรอบคอบ deliberate พวกเขาคิดอย่างรอบคอบก่อนตัดสินใจ They deliberated before making the decision. They deliberated before making the decision. Dangerous อันตราย dangerous มันอันตรายที่จะขับรถโดยไม่คาดเข็มขัดนิรภัย It's dangerous to drive without a seatbelt. It's dangerous to drive without a seatbelt. Dark มืด ความมืด dark ที่นี่มืดเกินไปที่จะเห็นอะไรได้ It's too dark in here to see anything. It's too dark in here to see anything. Dead ตาย dead ต้นไม้ตายเพราะฉันลืมรดน้ำมัน The plant is dead because I forgot to water it. The plant is dead because I forgot to water it. Department แผนก หน่วยงาน Department เธอทำงานในแผนกการตลาด She works in the marketing department. She works in the marketing
department departure การออกเดินทาง departure เราจำเป็นต้องตรวจสอบเวลาออกเดินทางของรถไฟ We need to check the departure time of the train. We need to check the departure time of the train. Depend. ขึ้นอยู่กับพึ่งพา Depend. ฉันไม่รู้ว่าเธอจะมาไหม มันขึ้นอยู่กับตารางงานของเธอ I don't know if she will come. It depends on her schedule. I don't know if she will come. It depends on her schedule. Depth. ความลึก Depth. เราต้องขุดลงไปที่ความลึก 5 ฟุต We need to dig to a depth of 5 feet. We need to dig to a depth of 5 feet. Describe. อธิบาย Describe. คุณจะอธิบายบุคคลที่คุณเห็นที่ร้านได้ไหม Can you describe the person you saw at the store? Can you describe the person you saw at the store? Disadvantage. ข้อเสีย Disadvantage. ข้อเสียหนึ่งของการอาศัยอยู่ในเมืองใหญ่คือการจราจร One disadvantage of living in a big city is the traffic. One disadvantage of living in a big city is the traffic. Disagree. ไม่เห็นด้วย Disagree. การที่ไม่เห็นด้วยเป็นเรื่องปกติ แต่เราควรเคารพซึ่งกันและกันเสมอ It's okay to disagree, but we should always be respectful. It's okay to disagree, but we should always be respectful. Disappear. หายไป Disappear. เมืองเล็กๆหายไปหลังจากน้ำท่วม The small town disappeared after the flood. The small town disappeared after the flood. Dramatic. รุนแรง น่าตื่นเต้น Dramatic. พายุทำให้เกิดน้ำท่วมรุนแรงในพื้นที่ The storm caused dramatic flooding in the area. The storm caused dramatic flooding in the area. Draw. วาด ดึง Draw. เขาดึงม่านเพื่อให้แสงแดดเข้าไป He drew the curtains to let the light in. He drew the curtains to let the light in. Drawing. ภาพวาด Drawing. ภาพวาดแมวของเขาดูสมจริงมาก His drawing of the cat looks very realistic. His drawing of the cat looks very realistic.
downwards ลงต่ำลงล่าง goes downwardsแม่น้ำไหลลงไปในหุบเขา The river flows downwards into the valley The river flows downwards into the valley Dozen โหล dozen ฉันซื้อไข่12ฟอง I bought a dozen eggs I bought a dozen eggs Disease โรค Disease เธอทานยาเพื่อควบคุมโรคของเธอ She takes medication to manage her disease She takes medication to manage her disease Dishonest ไม่ซื่อสัตย์ Dishonest ฉันไม่ชอบอยู่ใกล้คนที่ไม่ซื่อสัตย์ I don't like being around dishonest people I don't like being around dishonest people Dislike ไม่ชอบ ความไม่ชอบ Dislike พวกเราไม่ชอบวิธีที่พวกเขาปฏิบัติต่อเรา We dislike the way they treated us We dislike the way they treated us Distance ระยะทาง Distance ระยะทางจากสนามบินไปยังโรงแรมเท่าไหร่ How long is the distance from the airport to the hotel? How long is the distance from the airport to the hotel? Document เอกสาร บันทึก Document คุณได้เซ็นเอกสารแล้วหรือยัง Have you signed the document yet? Have you signed the document yet? Documentary สารคดี Documentary สารคดีนี้อ้างอิงจากเรื่องจริงหรือเปล่า Is this documentary based on a true story? Is this documentary based on a true story?สุดท้ายเราก็เรียนจนจบหมวดดีทุกคนเก่งมากๆเลยค่ะหวังว่าทุกคนก็จะฟังแล้วก็พูดตามด้วยนะเพราะนั่นเป็นหนึ่งวิธีที่ทำให้เราเนี่ยเรียนภาษาอังกฤษได้อย่างมีประสิทธิภาพแล้วก็ทุกคนจนจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะแล้วก็ติดตามทุกอาทิตย์นะคะพวกเราจะลง EP ใหม่ทุกอาทิตย์เลยใครฟังจนจบก็ฝากคอมเมนต์ไว้ข้างล่างนะคะส่วนถ้ามีใครอยากเรียนรู้เรื่องอะไรก็คอมเมนต์ด้านล่างไว้ได้เลยค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะบ๊ายบาย Bye.